Thug an Cathaoirleach rabhadh dúinn go raibh 14 bhomaite ann. Rabhadh cairdiúil. Mar sin de, thart 14 bhomaite. Bhí go breá. An Gobán Chionn Scire agus Díchoilíniú i dTír Eoghain idir 1905 agus 1921. Bhí trácht déanta ar an Mharxachas san am céanna a chuir mé ar aghaidh cúpla seachtain ó shin. Ansin tháinig athrú intinne mar atá an Marxachas ag an rud ar aghaidh ach ba ábhar cainte agus inniu tá mé ag dul a chaint fá mé a dhéanamh rud a úsáid dírbheathaisnéis Mháire An Saol Corrach mar fhoinse staire chun an difear idir an meon coilínithe agus an meon díchoilínithe a léiriú i dTír Eoghain i 1914. Agus tá mé ag dul a úsaid caibidil amháin as seal áirithe gairid i saol Mháire chun seo a léiriú, agus seo an seal, an seal a chaith sé i gCionn Scire i dTír Eoghain agus an caidreamh a bhí aige leis an sagart paróiste, an tAthair Maitiú Ó Gaora, agus ar dhuine darbh ainm Cora Ó Néill, ach níor thug sé Cora Ó Néill ar an duine, thug sé Gobán. Cill Scire nó Cill Sceirí air. Beidh muid ag labhairt, beidh mise ag labhairt fán Athair Maitiú agus an Athbheochan, an Gobán agus an meon neamhchoilínithe, Feis Chill Scire i 1914 agus ansin fán díchoilíniú. Má tá mé in ann seo a bhrú air. So. Ní chaithfidh mé labhairt fán Chadhnach inniu. An fáth ar chuir mé thuas ansin é mar ar ndóighe ag teacht chuig deireadh a shaoil níor chaill an Cadhnach misneach ach thart fán am céanna bhí Máire in ísle brí agus bhí sé ag tacú le Language Freedom Movement agus rudaí mar sin. Ach má bhreathnaíonn tú siar ar an saothar a bhí ag an bheirt acu agus ag deartháir Mháire chomh maith, siar, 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 feicfidh tú go bhfuil na tréithe céanna den díchoilíniú le feiceáil ins an scríbhneoireacht acu agus gur eascair siad as an ghlúin chéanna agus an ghlúin is tábhachtaí maidir le litríocht na Gaeilge agus an díchoilíniú. So, agus chomh maith leis sin ar ndóighe, bhí Máirtín Ó Cadhain i dTír Eoghain ag caint le duine de na cainteoirí dúchais deiridh i 1958, Páidí Loideáin Mac an Bhuachalla. Tarlaíonn an scéal seo ins an cineál tréimhse an chathúlais idir bunú na nÓglach, briseadh amach an Chéad Chogadh Domhanda agus Éirí Amach na Cásca. Ach bhí an Athbheochan agus an Poblachtánachas ceangailte le chéile i dTír Eoghain ó chomhaireamh céid. Agus seo Pádraig Mac Cártain a bhí ar Ard-Chomhairle na bhFíníní, a bhí mar cheannaire na bhFíníní i dTír Eoghain ag an am, agus bhí sé ag caint fán obair na gcapall a bhí déanta ag Maitiú Ó Gaora agus fán sagart paróiste ar an Charraig Mhór, an Cathair Seortach ag an am, agus bhí sé róshásta fán tábhacht dar leis a bhain leis an Athbheochan agus le Conradh na Gaeilge go háirithe, agus é ag cur litir chuig Eoghanach eile, an fear de bhunadh na Carraige Móire eile, Seosamh Mac Laifeartaigh, thall i bhFiladelfia i 1906 a scríobh sé an litir seo, agus sin an rud a bhí le rá aige fá Chonradh na Gaeilge. Deir sé, mar scríobh sé, I don't mean to say that all Gaelic Leaguers are nationalists, but the majority are nationalists and the others are becoming so. It is the greatest movement ever started in Ireland. It is not political apparently, but it really is political in the worst sense of the word because it does not appear so. It is doing things as England does them quietly, but even more successfully. You see, its great power is that it is educational. So an rud a bhí déanta ag an tAthair Ó Gaora ná a bheag nó a mhór gur chruthaigh sé, bhí mé ag rá Gaeltacht uirbeach, ní Gaeltacht uirbeach a bhí ann, bhí sé i gCill Scire trí Leacain agus ar an Drom Mór. Agus seo, bhí sé mar Uachtarán ar Dháil Uladh agus seo é, seo staitistic iontach. Sa bhliain 1901 bhí 42 cainteoirí. ins an toghcheantar don Chomhairle Áitiúil. Taobh istigh de 10 mbliana bhí 573 agus a bheag nó a mhór eisean a thiomáin an rud ar aghaidh. Bhí sé suntasach mar dhuine é a fuair sé Boris Johnson isteach i gcomharchumann a bhunú, bhí sé féin san Sinn Féiner a bhí ann cé nár thréig sé Páirtí Parlaiminteach na hÉireann agus Seán Lemmon go dtí an Éirí Amach i 1916. Seo an áit. Go bhfuil sé rudaí anseo. Seo an brat Cheilteach a bhí idir Eoin ag an am sin agus an t-ainm atá air seo ná Muintir Bhunnaí sna Spéirbhí. Níl mé ag dul a thabhairt caint libh nó daoibh inniu fán phleanáil agus achan rud mar sin, níl an t-am agam. Ach feicfidh tú rud éigin fán an teanga anseo i dTír Eoghain. In 1821, lá cultúir daonna ar chontae go léir, bhí breis is ceathrú milliún ann. 90 bliain ina dhiaidh sin, bhí níos lú daoine ann i dTír Eoghain is a bhí Gaeilgeoirí ann ins an chontae 90 bliain roimhe. 90 bliain roimhe, bhí 110,000 Gaeilgeoirí i dTír Eoghain, fá 1921 bhí 7,000, agus 500 acu ina dteaghlach sna Speiríní. So léiríonn sé sin an t-ollscrios a bhí déanta ag an rud galánta seo, an tSibhialtacht, an nuálachas, an cultúr, an caipitleachas, a chairde, den rud a bhí ann. Now bhí fathach mór eile litríocht na Gaeilge ins an fhichiú haois ann ins na Speiríní fosta, Pádraig Ó Conaire, agus an rud a deir sé ag an am, agus scríobh sé seo ag an Claidheamh Soluis 1916, deir sé, Is féidir an teanga a fhoghlaim glas i gceantar mar seo, tá sé iontach fós, na seandaoine ag dul sa tréig, agus in ainneoin dícheall oidí dúthrachtacha, ní féidir liom a rá go bhfuil cuid daltaí chomh maith leis na daoine atá ag imeacht, agus ar ndóighe, tá's ag an saol agus an mháthair cad é a tharla i 1916 agus cad é a tharla go háirithe i 1920 agus 1921. So seo an Scoil Samhraidh a bhí bunaithe ar an Chaisleán Ghlais ins an Ghaeltacht seo, Maitiú Mac Uidhir a chuidigh le seo a bhunú agus ansin briseann Máire isteach ins an scéal i 1914 agus post aige mar mhúinteoir ag Gaeil Scine mar gur bhuail sé le Maitiú Mac Uidhir nuair a bhí Maitiú Mac Uidhir ag freastal ar an Ghaeltacht ar Maith go leor. Agus níl mé ag dul a dhéanamh anailís ar seo, tá mé ag dul a léamh seo amach, cionn is nach bhfuil an t-am agam anailís a dhéanamh air. Agus chomh maith leis sin, rud éigin eile, ní shílim go dtuairim maith é sin, a chairde, sílimse má léann sibh amach go dtig libh bhur gcuid anailíse féin a dhéanamh agus mar a dúirt muid le chéile ó thaobh na hanailíse de, tig libh ceist a chur ormsa agus tig libh díospóireacht a dhéanamh. So, seo, seo ar na chéad. Comharthaí a rinne siad agus Máire mar mhúinteoir ins an Scoil Náisiúnta ag teagasc na nGael agus na nAlbanach mar a thug sé orthu ag an am is ise. Bhí Máire ag foghlaim na Gairmise Gairmise agus deir sé leis an sagart, Tá na múinteoireachta iontach maith ag muintir na Gairmine arsa mise. Scean scéal agus meirg air, ar seisean. Níl aon choláiste in Éirinn nach gcoinníonn tú ionradh ar an ghairmiúlacht, an modh múinteoireachta atá acu, an cheardaíocht, an ealaín, an aithne, ach ní modh múinteoireachta atá de dhíobháil orainn go hiomlán sa tír seo ach spiorad na seanscol. Oideachas atá de dhíth orainn in Éirinn agus ní modh múinteoireachta. Ar léigh tú seo ariamh? ar seisean agus tharraing sé leabhar beag amach as a phóca agus shín sé dúinn é. The Murder Machine, arsa mise, ag amharc ar an teideal. An féidir a shagairt gurb é sin an cineál litríochta atá tú a léamh? Léigh sin, ar seisean, agus léigh arís arís eile é, agus nuair a bheidh sé fite fuaite i do cheann, bíodh geall air nach ar scolaithe na Gairme a bheas tú ag smaoineamh. So, Tír Eoghain a thug The Murder Machine do Mháire, agus ar ndóighe, leag sé béim nach beag ar mheon s'aige amach ansin. Now faoin tréimhse seo, bhí Óglaigh na hÉireann ag teacht ar ais i dTír Eoghain nuair a bhí Máire i dTír Eoghain. Agus seo Eoin Mac Néill, comhbhunaitheoir de Chonradh na Gaeilge, agus é ag tabhairt cainte ón fhoirgneamh inar lonnaíodh Coláiste Samhraidh ar an Chaisleán Glas. Bhí sé ag labhairt os comhair na nÓglach i mí na Bealtaine 1914 sular tháinig scoilt ar na hÓglaigh agus a chairde mo chroí tá easna orm a léamh amach inniu nuair a bhí mé ag caint libh cheana 3 bliana ó shin dúirt mé libh go raibh lá ní b'fhearr ag teacht agus tá an lá sin anois ann agus bhí sé ag déanamh trácht ar an lá ar osclaíodh an Coláiste. Is anois ins an scéal a thagann duine agus tá mé ag dul a dhéanamh argóint thar a bheith gasta anseo go raibh meon neamhfheiminíoch ar an neach seo, Seán Ó Dubhghaill, agus cuireann Gareth Duine síos ar seo amach, In their tradition is not that they reflect the contemporary modernist Western worldview. Their tradition must be approached and appreciated in its own terms following its own aesthetic for we are dealing here, I believe, with the Gaelic Ireland of the non-colonised mind. Agus sin an, sin an fhreagracht a bhí ag Máire agus a dheartháir, go raibh siad ábalta an meon sin a mhúnlú fá gcoinne na tréimhse. Is dócha gur, go raibh droch-íobairt ag an muintir ar an mbeirt acu, but bhí siad ag maireachtáil le tréimhse go raibh rud éigin ag dul i gcré agus bhí siad ag iarraidh ath-éirí, aiséirí a dhéanamh ar an traidisiún seo. Sin an rud a rinne Ó Cadhain, sin an rud a rinne Ó Conaire. Agus buaileann sé le Pádraic Ó Néill i nGobán Chill Scéirigh agus cuireann an Gobán faoi dhraíocht é fán seanchas a bhí ann i Tír Eoghain. Agus bhí an ceart aige ar ndóigh. So, mhair mé féin bhí seachtain ag obair ar mo dhícheall fá choinne na feise mar bhí sé sé ag reáchtáil feis i Cill Scéirigh ar Lá Mhuire an 15ú lá de mhí Lúnasa 1914. Casadh an Gobán cúpla uair orm agus dar liom go raibh rud aige fosta. Bhí siad ar bís. Óglaigh na hÉireann, tréadh leo, feis acu i gCill Scéirigh, tiocfaidh ár lá. Agus caithfidh mé a admháil anois go gcuireann sé cineál de dhraíocht orm nár chuir aon duine eile riamh roimhe orm. Oíche acu seo, thug sé leis siar mé go dtí an t-am ó tháinig mé i dtreis i dTír Eoghain. Thiocfadh leis an draíocht sin a chur orm agus é creidte agam san am céanna go raibh mé ar meisce agus bocht meidhreach air lena chois sin. Bhí lúcháir orm gur i Tír Eoghain a bhí mé. Ní raibh rud ar bith cearr leis sin. B'fhearr liom Tír Eoghain an oíche seo ná Tír Chonaill tá iomlán ceart aige. Chonacthas domh gur mó agus gur uaisle agus gur éifeachtaí mianaigh Thír Eoghain i ndálaí Thír Chonaill. D'fhéadfainn iad. Ní lá feise Chill Scéirigh a bhí ag tarraingt orm ar chor ar bith ach lá Mhuire in Achadh Buí, mo lá bródúil mo dhuine boirbe, nó an lá sin i gCluain Tiobraid nuair a bhí Seagrave ar lár agus Marc Spóla Uí Mhóir ag teacht anuas ar na Sasanaigh mar a bheadh tonn mara ann. Ní thug mé mórán teagaisc do na scoláirí an tseachtain sin. Ní raibh rud ar bith i mo cheann ach lá na feise agus b'fhada liom an t-am go dtí an Domhnach. agus go gairid tháinig Niall a bheith claidheamh agus éag. So sin, sin an, an, an seanchas agus an ceangal a rinne sé idir sin agus an rud a bhí ag dul ar aghaidh ag an am agus dá ndaoine péas i dTír Eoghain go raibh seo iontach tábhachtach ag an am. Sin an rud a dúirt na péas i ndiaidh Éirí Amach 1916, Perhaps in no other county in Ireland had stronger or more insidious influences been at work than in this county. Since the outbreak of the war, to undermine the loyalty of the people and spread the insurrectionary movement, the principal reason which strenuous efforts were made to, for, to form this county into a centre of disaffection was the historic association of their own. It was the county of the O'Neills, it was long the irreconcilable opponents of British rule in Ireland, and it was also the cradle of the volunteer movement. So, sin an rud a bhí ag dul ar aghaidh. An chuid is suntasaí den chaibidil seo den dírbheathaisnéis ná an rud a thagann i ndiaidh seo, nuair a bhriseann an Chéad Chogadh Domhanda amach agus ar ndóigh tá an rud den lán, Ó, muintir na Gaeilge, caithfidh muid tacú le Sasana fán am sin. Agus smaoinigh mé ar Phanam, chuala muid go leor fá Phanam an lá atá inniu agus thig libh sin a léamh. Ba mhaith liom. An Ghaeilge a léamh anseo agus seo a léamh amach. So, cuireann an Gobán Saor an locht ar Shasana don chogadh agus deir sé, Sin an saol atá i ndán d'impireacht i Sasana go dtí an lá a bheas síocháin san Eoraip. Is maith atá sin aici féin le dornán blianta atá tugtha uirthi go bhfuil an Bhreatain ag éirí ró-láidir. Agus tá conradh eadar í féin is náisiúin eile sa dóigh a mbeidh leisce na taobh sa chogadh nuair a thiocfas sé. D'fhág Edward the Peacemaker sin, Lord Grey, Edward Grey, an méid sin déanta. Shiúil sé an Eoraip ag iarraidh síocháin agus suaimhneas a bhunú mar b'fhíor do pháipéir na Sasana. Síocháin agus suaimhneas! Chan é ach cruinniú cuidithe le cogadh a chur ar an mhargadh. Sin 14 bomaite. Tá sé anois ag iarraidh ar na ríochtaí atá i gcogadh bhreith ar a chéile nó ag gabháil chun síochána, ag iarraidh orthu stad de bhuan a chothaigh sí féin. Agus seo an chuid is suntasaí dar liom. In ainneoin más fíor di féin, ó d'ainneoin b'fhiú a chuaigh Sasana chun cogaidh, ní raibh neart ar bith air. Sin an chinniúint chrua a bhí in ann di. An solas a lasadh sa dorchadas, préachadh gearra Féinne a thabhairt chun creidimh, a cuid fola a dhoirteadh ar fud an domhain ar son na córach. Ar ndóighe, rinne sí cuid mhaith maoine a fhad is a bhí sí ag tabhairt an domhan chun creidimh. Ach ní raibh neart air sin aici. Ní raibh sa bhliain an Cháisc in an absent-minded, an absent-minded anthrax. Chan ar mhaithe le mian na saibhreas a tháinig sí go hÉirinn, nó a chuaigh sí chun na hIndia ná na hÉigipte, ní hé ar chor ar bith, ach de gheall ar Dhia. Rinn tíortha láidre eile slat agus creach ar laige amanna, ar seisean, ag cur dealán ar na fiacha. Ach ní thug aon cheann acu iarraidh a chur i gcéill ach Sasana gur póilíniú aitheanta Dé a bhí siad, agus an chuid is measa de, an dóigh ar éirigh léi cur in iúl don mhuintir a chuir sí faoi smacht gur lena leas a bhí sí. So sin, más tú ag iarraidh léamh fallánach ar an Peerless a fháil i litríocht na Gaeilge, tháinig sé díreach amach ó Bhéal an Domhain i dTír Eoghain i 1914. Dealramh go bhfuil sin creidte ag muintir na hÉireann, arsa mise. Ar an mhórchuid acu faraor, ar seisean. Níl mé ag caint anois ar an mhuintir bhuí, sliochta geadaí a tháinig i dtír ar chreach i bProtastúnaigh nó pandairí áitiúla ansin, ach cuid dár muintir féin, daoine a shíothlaigh ó dhéithe plandáite niamhrásaí agus tá muid ag iarraidh iad bheith ag éisteacht lena gcuid ceoil ar Rotha Theas ansin agus tá siad chomh truaillithe sin ag an daorsmacht is go síleann siad gurb í Sasana réalt eolais an domhain nach millteanach an athair atá ar mhac gaoil le rí a bhfuil an dearcadh sin aige. Bhuel, níl an dearcadh sin agatsa ar scor ar bith, arsa mise. Is fada uaim é, ar seisean. Is é mo chreideamhsa, má tá ionadaí ar bith ar an saol seo ag an diabhal, agus tá, gurb é Impireacht na Sasana é. So thig leat Staidéar i Meiriceá a chur isteach ansin má tá níl agat maith go leor. So seachas ag léamh níos mó amach, tá mé ag dul a chur críoch leis an scéal leis na rudaí a thit amach ag an Fheis, mar idir an comhrá seo agus briseadh amach an Chéad Chogadh Domhanda agus an Fheis ar an 15ú lá de Lúnasa, tháinig Seán Nevin amach. le Teach na Parlaiminte agus thairg sé d'Óglaigh na hÉireann cosaint a dhéanamh ar fhud na hÉireann ar son na Breataine. Agus ansin d'admhaigh Maitiú Mac Uidhir, seo é atá ag Feis Chill Sceirde agus bhí na hÓglaigh ag slógadh ag an Fheis agus bhí beirt aoichainteoir aige. Is dócha gur roghnaigh sé an bheirt is sástaí i gConradh na Gaeilge ag an am. Úna Uladh, Úna Ní Fhatharnaigh agus Tiarna Osborn Mac Giolla Bhríde. Agus nocht siad don chruinniú agus seo cartún de Mac Giolla Bhríde ag an am agus deir sé ag an mbarr, 'Is fuath liom Gormaigh. Sin an dorn. Ón am seo Úna ansin agus seo an tuairisc nuachta d'Ulster Éireann, Lord Osborne and the German Menace. Agus an rud a deir sé ag an chaint sé, Bhí na hÉireannaigh sásta na rian agus rud is eile gur rud a rinne na Gormaigh ann, ghoid siad an Fhraincis ó na daoine agus dá dtiocfadh siad anseo in Éirinn déanfaidh siad amhlaidh. So, an bhfuil an t-am againn seo a léamh nó yeah? So, seo an lá agus seo achoimre den méid a bhí le rá aige. Níl sé seo chomh tábhachtach is atá an méid a bhí le rá ag an Ollamh Maith go leor agus críochnóidh mé anseo. So, cibé ar bith, tugann siad an óráid seo, molann siad do na hÓglaigh tacú le Sasana, d'imíonn an Dubhlann, imíonn an Dubhlann, tá sé ar buile, agus tá tógtha leis an Ollamh Dubhlann agus buaileann sé le Máire cúpla lá ina dhiaidh sin agus deir sé, Agus ní raibh aon fhear againn i Sasana díreach agus ag déanamh cúpla focal a bhí ar shlí ráite. Ní raibh le rá aon fhocal againn Éire agus an focal sin ag scairtigh ionsa Dia agus ag iarraidh díocas. Bhí mé féin ag an fheis John Dubhlann ag caint. Tá cúpla seachtain ó shin, ar seisean, agus b'éigean dom imeacht, ní thiocfadh le mo chuid fomhuirí seasamh. Fear amháin a inse dúinne go gcuirfeadh na Gormaigh deireadh leis an Ghaeilge in Éirinn dá bhfaigheadh siad treis. É a rá sin i mBéarla i dTír Eoghain, cionn is nach dtuigfí i nGaeilge é, ar an ábhar gur mharaigh Sasanaigh agus an fear eile we swink or we sink or swim with England. Agus ní leanfaidh mé ar aghaidh ansin but tús agus deireadh den scéal ar ndóigh gur ghlac na hÓglaigh ins an cheantar sin le Ray Redmond. Níor ghlac na hÓglaigh i dTír Eoghain le Ray Redmond. Bhí éirí amach ann i 1916 agus fá 1917 tá an tAthair Maitiú Mac Uidhir ag eagrú cruinnithe Shinn Féin i gCill Sceirde. Agus sin an léiriú atá agam anseo. Is ionann díchoilíniú agus. Claochlú iomlán ar an chruinniú. Agus cad is cruinniú ann? Bhí Fionnuala ag rá ansin gur thosaigh an cruinniú leis an chos ar bolg ins an teach, leis an teaghlach. Tagann an cruinneachas leis an chaipitleachas agus leis an éagóir agus is rud a dhéanann rud coimhthíoch mar a thabharfadh an Piarsach air, as duine. Is rud a dhéanann dídhaonnú ar an phróiseas daonna agus an díchruinniú, caithfidh sé, agus tá trí chéim ag fáil, ní leor é craiceann díreach a chur ar an rud coimhthíoch caipitleach, caithfidh tú an rud uilig a chlaochlú agus sin an rud atá taobh thiar den díchruinniú ins an chomhthéacs seo agus sin an fáth nach féidir leat an Úrán féin a bheith ag seasamh agus ar son na Poblachta agus ag ullmhú roimh an monarcacht. Maith thú.